Maring loring Bali Bulino. Gumuruk ikanang gubar balu. Rahina tatas kemantian nemoni mredangga sangka gurnitam karo. Selamat datang di channel Bro Bali. Buat semeton yang ingin melanjutkan video ini, jangan lupa dukungannya dengan cara klik tombol subscribe dan notifikasi lonceng agar channel ini semakin berkembang. Subscribe gratis loh. Om Swastiastu. Om Awighnamastu Namo Siddhaya. Manggalaning sembah, manggalaning sembah ing ulun ri Sang Hyang Kawiswara, lamakane tan kajauhan dening pangila-ila, soksot upadrawa. Apan ing ulun anebahaken ikanang purana tatwa, amunggal punang carita. Kacaritayang, Kawéntenan alit-alit ring jagat Badung pada girang ipun macangguh sinambi matutur-tuturan nyatuayang indik jagat Bali. Masih lanjut aja sesuai jam. Ya, itu memang pokoknya Bapak undang-undang, ada nilai-nilai, tapi jalan-jalan, gitu, normal. Makanya, Oh, gitu. Hei, kéngkén di A. Ija di A. Iya, Bapak udah siap. Jalan-jalan. Kang Saté Alam. Eh, awak nu masuk, sing dadi matajen, padahal ada ngandikan kéné. Ada anak sugih ban majudi. Ah, jorok, Bik. Oh, aku beredi sayang nih. Kan jadi kok orang beredi apa sih? Sama sama. Aja, aja. Basan awaké nak udah unik. Tirta dadi Jarta. Kanta dadi Baju dadi Baja. Doser, doser. Eh, bus. Doser, bus. Ih. Aduh. Liu ada anaké mabalih. Kadén sing ada mabalih icangé ngigel. Aduh. Abang nah, icang anak mara melajah. Icang buin uli désa, icang kan jegég. Yalah, suksma. Terima kasih, thank you. Muah, muah. Méh, uwék. Emangné kana uwék? Udah cang didian ya. Icang ya timpal-timpalin. Ada ngajak icang ya. Pucuk badak suning jagat Bangli. Gusti, gendingan katro, ba jaman kuno gending Bali. Pada, bé mara siang ngerti. Biar zaman apa kah orang 4.0, 5.0, budaya Bali pang tetep lestari. Jan bao, yén sing awaké, nyén nglestariang. To madan jengah pucuk bang Bangli, madasar kebudayaan dan kearifan lokal. Men nguda né buduh-buduh abana ka Bangli, awaké sing milu buduh. Bos. Ajat mbau, men kéto, sorry ping banget nah mbok ké. Né ada micik pang tawang né. Wah di Bangli anaké cocok, anggo tongos rehabilitas anaké kena narkoba. Apa? Narkoba? Nar. Nar. Ko. Ko. Ba. Ba. Dibaca? Nangkobar. Dong. K U Ku. Ku. C I Ci. Ci. Tambahin eng. Kucit. Dong. S A Sa. Sa. P I Pi. Pi. Dibaca? Babi. Sapi. Lontong, lontong. Eh, tolong, tolong. Ada dosen. Eh, ada dosen. Nyén orang. Méngkél ada, udah takut kén busa. Icang anak me, me, melali. Asing. Me, me, melalung. Asing. Mata, mata. Metalung. Asing. Mata, mata. Metajen. Mata, Bang. Nah, Bang. Icang saja aja, icang ada urusan. Nyén orang. Siap Jepang ini saja no. Saja mula ada buset. Ini ja. Di kantor polisi. Sangkalanga awak nu cerik, dah melajah metajen. Selegang malu masuk di sekolah, apang sing pocol mémé bapané ngasitang. Ajan, awak dadi anak Bangli, apang setata nukung program pemerintah. Éngkén to. Siap, Pak Bupati. Apa Bupati né? Nah, jani bakonyong, eh, bakonyangan teka, ajaka mabalik kecak, ané nyritayang terjadinya Gunung Batur. Mari kita saksikan kecak kolaborasi dengan judul Babad Batur. Ya, ya, ya. Selamat datang di channel Bro Bali. Buat semeton yang ingin melanjutkan video ini, jangan lupa dukungannya dengan cara klik tombol subscribe dan notifikasi lonceng agar channel ini semakin berkembang. Subscribe gratis loh. Ini lah. Dia bekas RT mari. Ini mari. Ya. Ya. Ri sandya kala nemoning geseng sasiwa. Lampah sira mangku puja, pamedek ring Hyang Betari Mas Membah. Pamuri ikanang sapawacana. Saksana Widya sira mangku pujangan kaya mangku. Lumampah pada Sri Rumuhun Paranata sampun biasa saling lumampah awan ratu parimita. Pamargin sira mangku pujangan. Pamedek ring Hyang Betari marikanang parhyangan tirta empung. Lumaris matur-atur sira mangku pujangan ring Hyang Betari. Singgih mamidang lugra mapinaweg titiang ring Hyang Betari. Titiang kaulani ratu sampun pedek tangkil kadi mangkin. Mijil, mijil ratu. Riwus samangkana atur sira mangku pujangan. Saksana mijil sira Hyang Betari Mas Membah maring luhuring akasa. Sabukit sekar selaka, sekar tipun kembang kencana, siat siut, siat siut, nanda Betari né dedua. Kumedap galang tejanya nyunarin ikang buana. Ayu, ayu luih. Lumaris Hyang Betari ngruntuhang pawecana. Uduh cening, cening mangku pujangan. Dong sampun I Déwa tangkil kadi mangkin. Riantukan wénten panugrahan manira kapining cening. Nganutin panikan ajin manirané Hyang Betara Lingsir ring Semeru Agung. Mangda cening sané ngiringang manira nyujuh loring jagat Bali Pulina ngrereh genah sané mawasta Bembengan Agung. Apan irika manira jaga makarya pajenengan palinggihan manirané cening. Singgih Hyang Batari Hyang Sinuhun, titiang sayaga, Ratu. Sakéwanten sapunapi antuk titiang, Ratu? Mangda nénten piwal titiang kaulani Ratu ngiring plinggih Cokor Ratu ring sajeroning pamargi, iriki ring marcapada. Cening, né ada tapakan linggih manirané sané patut gogong I Déwa. Mangda ten bes temper anaké buka manira katon irika ring marcapada. Singgih, yéning kadi samangkana, durus-durus Pelinggih Cokor Ratu lingsir, titiang jaga ngiringang. Selamat datang di channel Bro Bali. Buat semeton yang ingin melanjutkan video ini, jangan lupa dukungannya dengan cara klik tombol subscribe dan notifikasi lonceng agar channel ini semakin berkembang. Subscribe gratis loh. Kawit sarat samaya kala nirar parangka entun tang pradésa ri kawan nira kapuramya. Kuéh luah mageng katemu dénira tirta dibya. Tanpa warnaning lampah pamargin sira mangku pujangan, méh sampun prapta ané kunang tepi siring Bembengan Agung. Maawas-awas, maawas-awas sira mangku pujangan. Delok, delok dané mangku pujangan kadi mangkin. Mawastu genah punika kawastanin panelokan. Riantukan toyan danuné kebet tur maning ombaknyané mageng pisan. Kumatur sira malih ring Hyang Betari. Singgih, Ratu Hyang Betari. Kadung titiang kebek pisan toyan danu, tur maning ombaknyané mageng, Ratu. Sapunapi antuk titiang nglinggihang tapakané Ratu ring telenging segara danu? Cening, dai Déwa Sumanangsaya, tus senjatan manirané, anggén mecutin ikanang toyan danu, mangda prasida aat ngungsi sisih kangin Bembengan Agung, cening. Yéning samangkana panugrahan Hyang Betari titiang sayaga, sira mangku pujangan, angrekepaken gunang japa mantra, manunggal ikanang bayu sabda idep, mecut ikanang toyan danu. Saksana! Awas. Wiji. Ikanang kiri. Risampun Hyang Betari, rikalaning malinggih ring telenging segara danu maparab Hyang Betari Déwi Danu, sané mangkin sampun Ida malinggih ring pucaking Giri Kencana. Rika raris dané mangku pujangan malih ngwéntenang atur. Singgih, Hyang Sinuhun. Riantukan plinggih Cokor Ratu sampun sané mangkin mayoga malingga-malinggih ring pucaking gunung, titiang jagi nglungsur mapamit, Ratu. Cening, cening mangku pujangané Déwa, dahating subaktiné Déwané kapining manira. Rengenakena sira mangku pujangan, niada paican manirané kapining Déwa. Dosa jantan manirané marupa cemeti, I Déwa sané nyungsung pinaka tunggul. Ngrereh I Déwa genah, Ring sisi kelod jagat Baliné, genah sané masunar bandeg nyentuh cening. Irika I Déwa patut makarya puri. Sakémaon, sampunang I Déwa surud-surud bakti kapining manira. Singgih Hyang Betari, dukapan titiang tuleman ring linggih Betari. Yéning sapunika panugrahan Hyang Sinuhun, titiang parama suksma, parama suksma Hyang Betari. Munggah, munggah linggih Cokor Agung mawali alinsya maring Parhyangan Sakti saha matinggalan rahayu rahajeng dirgayusa Ratu. Om Anugraha Manoharam Dewa Data Nugraha Yarcanam Sarwa Pujanam Namo Sarwa Nugrahaku. Samangkana katatuan sireng babad batu. Om Santi, Santi, Santi. Om. Iya, boleh tepuk tangannya sekali lagi, luar biasa nih semangat adik-adik kita ya. yang sudah tampil menampilkan kolaborasi kecak pada malam hari ini. Pertama kali mungkin di alun-alun Bangli kita menyaksikan persembahan kecak. Biasanya kita menyaksikan di tempat-tempat wisata ya, Devi ya. Iya, Kak Arya, seperti di GWK, Tanah Lot. Sekarang pertama kali ada di alun-alun Bangli.